Ndikulandireni mu chigawo chachitatu chakufotokozera mophatikiza ndi umboni pa zokambirana zathu zimene tikudutsa ngati tikuyankha funso lalikulu la Satana ku dziko lapansi, kapena kuti maboma amene alipowa anayamba bwanji mpaka lero. Kodi kuli maboma amene alipo tikuyembekezera kutsogolo kuti adzakhalako m'manja mwa Mulungu, kapena kuti ulamuliro wa Mulungu udzaonekera ku maboma aku dziko lapansi kupyolera mwa anthu, kapena mu nthawi yonse ya history ya munthu Satana adzaleka kufuna kusokoneza mayendetsedwe a mayiko? Tapeza kuti ayi, gawo loyamba komanso ngakhale gawo lachiwiri lakufotokoza kwanga mpingo wa Mulungu. Tsopano tiyeni tibwere ku chigawo chachitatu. Gawo limeneli lachitatu tichita kwambiri ndi mawu amene tiyambe kuapeza m'buku la Yeremiya chapter number 2. Koma tisadawerenge nkhani imeneyi tikumbutsane kuti tikuyamba kufotokoza gawo lachiwiri limene lititengere ku masiku akumapeto, kutionetsa mmene malo okwezekawa ayikidwira, kapena kuti mashilling place anyengo imene tikukhalayi, mmene tikufunika ana Mulungu kusamala kwambiri pamene tikunena za mpingo wa Mulungu, kapena kuti pamene tikusonkhana kukapanga mpingo wosiriza umene Mulungu akusindikiza zisindikizo za nthawi yakumapeto. Tiyende bwanji? Bible limanena kuti anthu anga akuonongeka chifukwa cha kusadziwa. Umboni wa lero ndi woyika pa mpalambanda maulamuliro aku dziko lapansi, kuvomerezana ndi Baibulo kuti amakhala m'manja mwa Satana. Kotero kuchita kwa uku kusamatidabwitse ana Mulungu, kumakhala mokhala ngati tikudabwa tikamaona nkhanza zikuchokera ku maboma, tikamaona kuphophonyetsa kwa maunduna aku dziko lapansi, tadziwa kuti zakatero ndi nduna ya Satana. Kotero mmene tikuyenda sitidzakhalabe pa mdima osadziwa kuti kodi dziko lapansi limayenda bwanji, nanga lero likuyenda motani. Monga takhala tikufotokoza mzigawomu kuti tikunena za malo okwezeka, ndiye pano ndabwera ndi gawo number 2 la shilling place la masiku osiriza akumapeto a nthawi ya pansi pano. Tamverani, pamene tikuyang'ana zinthu zimenezi, poyamba pa chigawo chimenechi tibwere ku malemba kumene ndikufuna kuti tionetsane chimene Baibulo likunena, koma motsata kwambiri za mmene ma world government system akale komanso atsopano akhala akuyendera, kuti Satana wakhala akulamulira mmenemo. Buku la Yeremiya chapter number 2 tiwerenga verse number 20, gawo lachitatu la umboni. Tikusakasaka shilling place ya nyengo yathu tsopano. Pakuti kale lomwe ndinathyola goli lako ndi kudula zomangira zako, ndipo unati sindidzakutumikirani, pakuti pa zitunda zonse zazitali ndi pa matsinde pa mitengo yonse yayiwisi unawerama ndi kuchita dama. Tsopano mundilole kuti verse number 20 Mzimu wa Mulungu atithandize kundithiriranso ine umboni kuti sindikufunika uchita utengedwa kukafunsidwa mafunso kuti ndanyoza boma. Ayi,
koma tingowerenga mawu a Mulungu tione kuti nayenso Mulungu ankaliyika boma alipoyera kuti boma mayendetsedwa a ndondomeko za dziko ma world government system. Masystemu sakuchoka kwa ine, akuchoka ku dziko lapansi. Ndipo wagawa masistemuwa Bible pa verse number 20 la Yeremia akutigawira masystemu awiri. Akutipasa systemu yoyamba tiwerenge. Pakuti kale lomwe ndinathyola goli lako ndikudula zomangira zako, ndipo unati sindidzakutumikirani. Pakuti pa zitunda zonse zazitali akutipasa gawo loyamba la zitunda zonse zazitali, ndi pa matsinde pa mitengo ya iwisi unawerama ndi kuchita dama. Tsono ndimafuna kuti mpingo muone kuti chigawo chachitatuchi ayamba tsopano kutitambalalitsa maso ku dziko lapansi, mpingo wa Mulungu, kuti tikadziwe mipingo kapena tikadziwe systemu ya mmene maiko atadzayendere kumapeto a nthawi ya pansi pano ndi maulamuliro a ku dziko lapansi, kuti chikhalidwe chake cha Satana kuchokera poyamba atagwa alibe cholinga chomusiya munthu akhale ndi ufulu wa kumpembeza Mulungu, koma akufuna ampase ufulu munthu odzilamulira yekha, asalamulidwe ndi Mulungu koma adzilamule yekha. Ndiye Yeremia chapter number 2 verse number 20 akutipasa zigawo ziwiri za malo amene munthu amakatengako mphamvu zodzilamula yekha ndi kudzichotsa mu ulamuliro wa Mulungu. Ndakutipasa malo awiri. Malo oyamba akutipasa pa chitunda chachitali. Number 2 akutipasa pa mitengo ya iwisi yogudukira. Tsono ndimati nchedwe pang'ono kufotokoza kuti pali mashrine place ofanana maulamuliro koma akwafotokoza mosiyana. Ndiye kusiyanaku kukupanga nthambi ziwiri za chipembedzo ku dziko lapansi zimene zitipatse mashrine place awiri. Shrine yoyamba, malo oyamba okwezeka ndi United Nation tilankhula, kapena kuti ulamuliro wa ku dziko lapansi umene m'mabuku ena timakamva kuti chirombo kapena zirombo. World government system, political system, malo okwezeka. Ndiye tikachoka pamenepo tipeza malo a mitengo ya iwisi, kumene tsopano kwa kuwisiku ndi nthambi yachiwiri ya chipembedzo cha Satana, kumene akutipangiranso world religion system imenenso ndi shrine place. Maiko apita pa chitunda chokwera, zipembedzo zipita ku mtengo wa uwisi. Masiku akumapeto ichi chiyenera kuvumbuluka ndi kudziwa kuti mpingo wa Mulungu utani. Tili ndi malo pa chitunda chokwera, ndiye tili ndi ku mtengo wa uwisi. Kodi inu ngati ana a Mulungu muli mandated kupita kuti pakati pa malo awiri okwezekawa, malo awiri otchulidwa m'buku la Yeremia chapter number 2 verse number 20? Mundilole kuti ndichite mobwereza, pakuti chichewa chidakavuta bekumva. Ndiwerenge mmene ndikudikirira kuwerenga. Ndipereke mawu akuti wasala pang'ono kumaliza dongosolo la nthawi ya pansi pano. Tikukwangula mtunda wosiriza,
tafika kumapeto anthawi yapansi pano. Ndikakweza maso pa mtunda ndikuona chinyumba cha United Nation. Ndikakweza maso kumusi ndikuonako Vatican ali kumeneko, mitengo ya iwisi, vanthu azipembedzo akupita kukawerama pa mtengo wa uwisi, nayo maiko akupita kukakwera kumtunda, pachitunda pokwera apo pa United Nation. Nkhani yosausa, nkhani yosausa, nkhani yosausa, ndi nkhani koma yosausa kwambiri, nkhani yosausa. Chikhristu chimpengo wa Mulungu simya ngati kunsi kwa iloni. Ichi mukuchipeza pano chimandipasa ine mphamvu kunena poyera kuti maulamuliro aku dziko lapansi belongs to Satan. Mufune kaya simufuna, kaya miyeretsa kaya muyikapo chakuda, ndipo ine msazayerekeze kunira na pa msonkhano wa ndale kuti mpemphere. Ayi, mawayitaneni yawo ine zanikwana zochoka kwa Mulungu, sinufuna kundiyimisa pa msonkhano wa ndale. Ayi, andale pangani zanu, adziko pangani zanu. Ndibwereze pano, sindidzalolanso kulowa mchipembedzo chimene chandondozana ndo ulendo kumtengo wa uwisi, flesh religion of the day. Sindilola kupita kuchipembedzo cha chiwisi cha nyuwani, kuleka kapembedzedwe kolondola kachikale nikundipititsa kumtengo wa uwisi kuzanyuwani. Zongobuka masistimu ongosinthidwa ongophuka awisi nakaniratu. Tsono ndimati pamenepa tiyambe kuona kuti kayendetsedwe ka Satana kamaboma ku dziko lapansi watiyikira chitunda komanso wayika mtengo wa uwisi. Ndekuti pamenepa mupeza nyanga ziwiri za nkhosa, mupeza nyanga ulamuliro wa ku dziko lapansi, mupeza nyanga chipembedzo cha ku dziko lapansi. Yeremiya akuti ndakuonani mwagawana, wena mukupita ku mtengo wa uwisi, wena mukupita kuti mukupita ku chitunda chokwezeka. Tsono kutitumaku Mulungu wandituma kuti ndicheukitse mipingo ndi wanthu aku dziko lapansi kuti simufunika kuyang'ana kuziwirizi. Pano pabwera Yesu Khristu, mfumu ya mafumu, amene akufuna kuyika maziko pa chipembedzo cha Mulungu, maziko pakulambira koona, kuti tituluke mkalambiridwe kachikaleka. Tsono mbwerere pano zachitunda ndafotokoza kale mukufotokoza kwanga kwa gawo lachiwiri, koma mtengo wa uwisi ndifotokozere bwino pamenepa. Amenewa ndi malo okwera, mwanjira ina mukati high place ndekuti mukunena pamene pamapezeka pagan worship. Pa mtengo wa uwisi ndi pagan worship, pamene pamayima nsongati silaini. Mwanjira ina pamene pakuchitika chipembedzo cha mafano chophatikizana ndi zinthu za dziko lapansi, ndekuti pamene pali silaini yotchedwa pagan worship, imene Yeremiya 2:20 gawo la m'musi la B akupatcha kuti mtengo wa uwisi pamene munakawerama ndi kuchitapo chigololo. Tsono mukawerenga mosamala pa mtengo wa uwisipa atipasa chigololo, koma kumtengo kumtunda sakuyikako mawu a chigololo. Ndilankhule modekha bwa, muwerenge vesili, mudzitenga m'mabaibulo mudziwerenga, mupeza kuti kuchitunda chokwera sakuyikako mawu a chigololo, koma kumtengo wa uwisi malingana ndi kufotokoza kwa Yeremiya akutiuza kuti munakachita chigololo pamenepa, munawerama ndi kuchita chigololo.
ndiye kuti tikafika pa chigololo, chigololochi kwambiri ku dziko lapansi chimaonekera ngati chili ndi mwini amene amatchedwa kuti mkazi. Sakumva kuno tikati chigololo ndiye kuti mumatenga mkazi atsogole, mamuna amakhala pambuyo, pamatchedwa chigololo. Chigololo chikuti chichitike chikuoneka kuti mtsogoleri si mzibambo, mtsogoleri amakhala mzimayi. Nkhani yosausa, nkhani yosausa. Sotamverani, ndiye akutchula chigololo chifukwa pakukachitika ulambira. Ndiye kuti pano kuti chigololo chitchulidwe ndiye kuti mukufunika muchitepo apply mawu a mkazi kuyimira mpingo. Ndiye kuti chikuchitika pano pamalo awiri okwezeka aja, kumusiku kumene kuli mtengo wauwisi, kukusonkhana akazi achigololo. Kutanthauza kwake nkwakuti pamene akupita ku mtengo wauwisi akupita kukalambira Satana, koma alinso ndi mamuna wawo Mulungu kumwamba. Yesu antcha mamuna wawo mwenjira ina amapembeza Mulungu, koma at the same time akupita kukasonkhana ku shrine place, kumalo okwezeka. Apa akupatcha kuti pa mtengo wauwisi, pa msonkhano, pa mgwirizano wazipembezo zosiyana, pamene mupezepo WCC mtengo wauwisi. Tiyeni kuchichewa tibwerere. Mukanena kuti pa mitengo ya iwisi yogudukira, ndiye kuti mukakhala kumpoto, amanena pamene pathinana mitengo yambiri ya mitundu yosiyana, pachitika kankhalango ka mitengo yothina. Pamene palo dzuwa libwere sipamaoneka kuti masamba akupukutika, nthawi zonse pamapezeka mitengo ya girini pogudukira. Uchitumbuka kumpatoko amati kuti nguwi. Sakumva, anahinya amapatcha kuti pa nguwi. Gulu makovala amapatcha kuti pa nguwi. Sakumva munthu. Edi izanga makovala pa nguwi mpaja. Mukamfusa makovala akuwuzani kuti nguwi ndi pamalo pamene mitengo yathinana, koma ya mitundu yosiyana pamatchedwa kuti pa nguwi. Ndili pa Yeremiya chapter number 2 verse number 20. Tili ndi malo okwezeka kumene tinsakatula United Nations. Ndiye tili ndi mtengo wauwisi tisakatula Vatikani pamodzi na Papa sitasiya. Nkhani yosausa. Mashrine place awiri amenewa ndi amene ayimikika ku dziko nawo. Chenjezo kaya ni umboni kaya nchiphunziso ndi kulankhula ku mpingo wa Mulungu. Mind be careful mukamakakhala mapatina pamalo awiriwa, pa mtengo wauwisi komanso pa chitunda. Ngati mukufuna kuchita partnership ndi zigawo ziwirizi, muyang'anikayo malemba. Muli ndi boundary. Nchaka wolemba buku la Petro akuti inu ndi inu mbadwa za chifumu, mtundu wa mwini wake, anthu osankhika. Akulambira Mulungu wakumwamba. Sachisawawa sitikufunika tipite ndi chipembedzo chathu kukalambira nawo pa mtengo wauwisi. At the same time ni maulamuliro wathu tili nawo sitikufunika so kupita kuzitunda. Mukakhala kuti atu aibu, mukakhala kuti ndiye mchoke ku Malawi kuno tione kumene mukakhala kumwamba kwanuko. Chokani musokoneza chifukwa mulankhula zinthu zachibwana, zolankhula zopanda mutu za mkutu. Ndi zimene atu aibu mukulankhula. Ayi ni ulankhulawa ndi mawu a Mulungu. Nalowa m'malemba ndipo ndili pa verse 20 ya mnyamata Yeremiya. Ni yemweyo adalemba buku la maliro. Akulira kuti lalanga
sinadziwe kuti adani ndamaliwongo adzalowadi mu Yerusalemu. Ndiye mwe Yeremiya wolemba buku la maliro audandaula akunena mawu akuti kalanga kuti tidye tinagwira mwendo wa Asuri, chipanda Asuri sitikadagona njala, sitikadadya ife, koma kuti tidye adatigwira ukapolo timafunika kupita kaye kwa Asuri. Nyamata wake ndamene kuchidumbuka malo ogudukira kuonena pa verse 20 amawatcha kuti nguwi. Tiye ntalondola adumbuka ndi mawu achidumbuka onena kuti nguwi. Akuwuzani kuti nguwi ndi mitengo yothinana ya mitundu yosiyanasiyana yafunga pamodzi, ikupasirana chinyezi, ikupasirana mthunzi, imapanga chinthu chimodzi chimatchedwa kuti nguwi. Nthawi zonse pamakhala powirira, ngakhale mvula ikamagwa pamatsalira, ngakhale kupita mokotobala chinyezi mukachipeza, chifukwa mitengoyo imapanga kanopi. Zinyama zimachoka kutali zitatova kukakhala pa nguwi. Ndiye mikango imathamangira pa nguwi, ansato amathamangira pa nguwi, zimbalangondo zimakhala pa nguwi, amamba amapita pa nguwi, chifukwa amadziwa kuti mpata woti tikadya anzathu chikanibalizimu, chodyana tokha chosokonezana na Bill Gates chichitika pamenepa. The food of the future must be a dead body. Sakumva munthu pamakhala pa nguwi. Mitengo yosonkhana imakhala pamodzi. Nguwi imeneyi ndi imene Nyamata Katolika kupyolera m'Majesuiti adayamba kuyikhazikisa kupanga nguwi, mtengo wauwisi wogudukira pamene pakagona chigololo cha mipingo. Ndiye nguwi akusonkhanisa mitengo yosiyanasiyana kuyika pamodzi, mipingo yosiyanasiyana kuyika pamodzi, ndi kukapanga kanopi, mthunzi umene ukayitana zikhalidwe za mitundu yosiyanasiyana, kuyimira zinyama zosiyana zimene zimakalowa pa nguwipo kusata mthunzi mwenjira ina ni chisawawa, chifukwa kuli mthunzi palibe akaniza nzace. Koma tikakhala pamenepa apuse adyedwa. Kuti mudye muyenera kugwirisa ntchito chizungu chakuti the fittest of the survivor. Khani yosausa pamakhala kuti ndi pa nguwi. Koma wolemba buku la Yeremiya chapter number 2 verse number 20 akuti ndakuona Israeli ukupita pa mitengo ya iwisi Yuda yogudukira ni kukachita chigololo pamenepo. Ndakuona Advent ukukachita nawo nguwi. Ndakuona Assemblies wapita kukapanga nguwi, kukapanga shrine place imene ikachita kanope, mthunzi wakuti achisembwera akabisale momo palibe kanthu, amakabudula akhale momo palibe kanthu, amesha akhale momo palibe kanthu, mpanguwi kaya ndi pa mtengo wauwisi wogudukira palibe uletsana. Panguwi pali ufulu wakuti aliyense akhoza kupita akause, chifukwa pali mthunzi. Sungayiletse mamba ikalivire songo, palibe aliyense wabwerera kuzausa. Pamakhala freedom of dressing. Mpanguwi pali kanopi ya chipembedzo chakugwa cha masiku osiriza, chidzapanga mtengo ogudukira umene ndi last shrine place imene pakugwa zipembedzo za mitundu yosiyanasiyana yasonkhana padimba
limene muloma anadzalapo nguwi ndipo mitengo yace yakula mpaka yapanga kanope. Advent akupita kukabisala komweko, mboni walowa wakabisala komweko, wathawa dzuwa akupita pamene pali kanope, pamene akamulole munthu kudya chimene akufuna pa mtengo wa uwisi. Simulira mvula chinyezi chimakhala kuti chili kalepompo, pamakhala mtendere wakapezedweka nsipu chifukwa dzuwa silipitapo. Tsono mukayang'ana chimene dziko lapansi likuchita kungawo la chipembedzo la matchalichi ndi kuwasonkhanitsa pamodzi kuti apange nguwi. Sakumva munthu. Mwina mungayambe kudabwa kuti kodi mukati nguwi nchani. Ndibwerekere chichewa cha mawu a nguwi ku mtundu wa chichewa. Chichewa chimanena kuti mawu amenewo amatchedwa kuti nthikita. Mukalowa nkhalango mumapeza kuti kuli mitengo ndithu, koma mumafika pena pamene mumakapeza mitengo yambiri yangomera pafupafupafupafupafupafupafupafupa yangounjikana pamodzi ndiye yapanga seko ndipo wirira kuposa nkhalango ina. Mchewa pamene pamapatcha kuti pa nthikita. Ndayiona nthikita pa mtunda wosiriza. Jeremiah akundiuza malo amenewa ndi Shrine Place pa nthikita. Pamene mukuona mitengo yochokera ku mitundu yosiyanasiyana yaunjikana pamodzi, musamale chifukwa pamamvekanso mpweya ndi fungo la njoka zikuluzikulu. Ni pa nguwi pali mwayi wakuti fisi angaswerepo wana, pali mwayi wakuti insa ingakhale pomwepo. Ndiye tikalowa nkhalango amatiuza dera limenelo kuti nkayenda nkhalango ya dzala nyama nakafika pa nthikita ya Pinfolo. Ndakuti muli kudzala nyamatu pamenepo mwayenda nkhalango, ndi nkhalango ndithu, koma mukapeza kuti pena pake pathina kwambiri, ndiye mukamva kuti tafika nkhalango ya Donaloza. Akutchula dera ndi munthu wambali imeneyo, koma chichewa ndikufuna kuti mumve pano chapa Yeremiya chapter number 22 verse number 20. Cha mitengo yogudukira nikuchape m'maso mchichewa imatchedwa kuti nthikita. Ndikukuyankhani maulamuliro aku dziko lapansi amachoka kwa ndani? Kwa Satana mdierekezi. Pamene Yesu wasala pang'ono kubwera, Yeremiya chapter number 2 verse 20 akutipasa zigawo ziwiri za Shrine Place, malo okwezeka, makapitolo hiwa awiri. Akutipasa kuchitunda komanso ku mitengo yogudukira. Ndiye ndikutanthauzira mawu akuti mitengo ya iwisi yogudukira pamodzi. Kalero amasankha pamene pali mitengo yambiri ngati imeneyi, ndi amakapangako pagan worship, chipembedzo cha mafano chimakachitikira malo ndi dera ngati limenelo. Limene mukapita kuchichewa malo a mitengo yambiriwo amatchedwa kuti nthikita. Nkhani yosausa pamenepo tunde kuti ndafika kwati ekachere, ngamene akakupaseni chichewa chakuti nthikita mwapeza ati ekachere yakudedza uko muyende ndi lobi, mukapeza kuti imeneyo amaitcha kuti nthikita, mpaka mugwera chichewa cha mphepete mwadzala nyama kulowa mpandula muyenda pamodzi pang'ono, mukamakafika mwachizanda mukabwerere akakuwuzani kuti mitengo yambiri ikaunjikana pakati pa nkhalango powirira pamatchedwa kuti nthikita. Sakumva munthu. Nthikita chifukwa zinthu zosiyanasiyana zochokera ku mitengo yobadwa molekana yaunjikana pamodzi.
pamene pamakapereka mwayi wakuti nkhalangoyo ni nkhalango ndithu, koma nkhalangoyo amene maeliya imene ikutchedwa nthikita, zinyama nkhalangomo zimakhalanso kuti zili ndi nkhalango ina mwachidule kapena mwachisanzo, ndinene kuti imeneyo imakhala ngati capital hill, capital ya nkhalango likulu la nkhalangomo limatchedwa kuti nthikita. Likulu la nkhalango ya chipembedzo ndi WCC. ndiye ine ndikuti imeneyo ndi shrine place, malo okwezeka. ngati mujoinapo pamachitika pagan worship, shrine place ndi malo amene pamachitika pagan worship. yakhala pagan worship bwa azikhulupiriro zosiyana mumapanga nthikita kunjikana pamodzi. pagan worship pa mitengo yogudukira ya iwisi yakuti nkhale kukhale dzuwa chinyezi mukachipeza. pagan worship yiti amboni chikhulupiriro chomwecho, malo omwewo, mbungwe lomwero. sisepi chikhulupiriro chawo, mbungwe lomwero. ziyoni chikhulupiriro chawo, ndi nthikita imene akuyidzala ndi kuyisamalira ni Muloma kuchoka pa Vatican. Payiwuzeni nkhandweyo ndikulengeza ndikulankhulira mawuwa pakatikati pa mapira akamanda. kudakali masana simusochera munipeza. hani yosausa imatchedwa kuti nthikita, sakumva munthu. koma ndikanchoka mchewa ndikupita kumwera, ndifunika kuti ndimfunse mkulu wanga Bakiri Muluzi ngamene anene bwino mawu amenewa. pakasonkhana mitengo yotere kumweraku, mjomba Bakiri amanena kuti mawu amenewo ndi chitekete kapena kuti kuchitekete. hani yosausa ndekuti mitengo yathinana, ukalowapo umabwera wopanda malaya chifukwa minga imakhala pomwepo pachitekete. pakuti mmakachipeza chinyama chagwidwa chokha ndi chile, nawa agwapa akamathawa amapawopa pachitekete chifukwa akachita masewera kungovumbuluka wamba akodwa. Bakiri amanena kuti ine ndine chitekete. kuchiteketa kuno kunena kuti kumitengo yowunjikana kuchoka ku mitundu yosiyana-siyana yapanga ziyango chitekete. zimakhala ziyango za mitengo. koma Mbuye atithandize pamene tikupitirira kumasula zinsinsi, akadzasanulira mngelo wachisanu ndi chiwiri, pamenepo zinsinsi zidzasirizika. tili kuona nguwi, pakatikatipo tikuona nthikita, koma kumwera ndikuona chitekete. ndi chinthu chimodzi chimene mukuchipeza pa verse number 20 ya Yeremiya chapter number 2. akutigawira shrine place, ulamuliro wa chipembedzo ku dziko. pamene mumtunda mwa verse 20 akukupasani malo okwezeka. tiyendatu mpaka tikafika ku Manhattan konku, ku New York tikafika. ulendowu tikulowera ku New York, kumtundako tipita. koma pano tidakali pa mitengo ya iwisi. shrine place, malo okwezeka kumene kukuchoka ulamuliro wa Satana waupondetsa pawiri. waponda kumtunda phazi lina, waponda pa chitekete, waponda pa nguwi, waponda pa nthikita. sakumva munthu. phazi la Satana mu ulamuliro wakumapeto kuno umene tikunena kuti the entire world government system belongs to Satan. wata phazi lina waponda ku UN, phazi lina waponda ku chipembedzo, so amenewa ndi malo okwera
amene alamulire, amene akulamulira dziko as I'm talking, ndi mphanda ziwirizi, malo awiriwa, phazi lina kuntunda, phazi lina waponda kuchitekete. Kaya mukuona mapeto ano mpingo? Kaya koma akanangobwera Ambuye akwangule dongosolo la nthawi yapansi pano, ngakhale ndikusowa mtenderene, mukadandilola Ambuye nkagone. Zitipasa masauso kutanthauzira izi, zitigoneka panja izi, zitimangitsa izi, nkhani yosausa. Koma musazandidandaula Malawi kuti sindakuuzeni. Hayi, musazandidandaule kuti sindakuuzeni. Ndakhala poyera up to the extent yopereka moyo wanga, kulankhula ngati munthu wosabereka, kuti ndikafa ndafa ndekha, koma ndi ukafa ndikhale. Ndi masauso awa tikunena panowa, malo awiri amenewa ndi woopsa kwambiri, amene Jeremiah chapter number 2 verse number 20 akutipatsa kuntunda ndi kumitengo yayiwisi. Kumene kumitengo yayiwisiku ndi kumene mkazi wa chigololo akuchitapo chigololo, akuta waponda kwa Mulungu, at the same time waponda ku dziko lapansi. Ndi akutchedwa wa chigololo, chigololo chakalambiridwe, chigololo chakapembezedwe. Ichi tusi cha mamuna ndi mkazi chikunenedwa panochi, koma chigololo chakulambira, chokhulupirira dziko lapansi, at the same time kuma chomaphatikana ndi boma. Mkazi wa chigololo, chiline place, malo okwezeka amene Satana akumanga. As I'm talking, they are gathering momentum. As I'm talking, they are gathering momentum. Gathering momentum up to the extent yotenga mpingo wosiriza akuti akunena kuti koma masiku wosiriza wonyengayo adzanyenga ngati nkotheka ndi wosankhika omwe, amene tidawawerengera kuti ayendesa uthenga wa kumapeto adzanyengedwa ndi kuchitenga kulambira koona, nkuchiphatikiza ndi dansi ku dziko, kuchitekete, kunthikira kapena kuti kunguwi. Masana wanu ngati chipembedzo chako chikuchita participate pa nthikitayo, tulukako. Yesu asanabwere tasinzumirani a church elder, chipembedzo chanu kodi sichili pa nthikita, sichili pa nguwi, sichili pa chitekete? Pamene tikupita kumapeto anthawi yapansi pano, ziwiri za Mulungu ndizo zimene zipyede dongosolo la nthawi yapansi pano, pamene mtengo wa uwisi ndi kuchitunda ziyambe kuyenderana, kumwesana madzi ndi kupanga chimodzi pamwambapo, ndi pamene pati pabwere the whole scene eye. Pamenepa ndiye kuti ndikukupasani triangle. Uku mupeza UN, uku mupeza chipembedzo, zonse zikupita pa 33 degree pamwambapo, kuti ndikakupaseni diso the whole scene eye, diso la ponseponse, ndiye kuti tafika pa chimake pa dongosolo la pansi pano, new world order. Satana achita ndi United Nation komanso ndi mpingo ku dziko lapansi. Yeremiya akutipasa kuntunda komanso mtengo wa uwisi. Sichoncho nanga nkhani yosausa. Mundilole mpingo wa Mulungu kuti ndikafika pamenepo ndikutembenuzireni mbali yoyamba, ndiye tibwerere pa verse nambala 20 kuti tiyambe kuona masystem akudziko amene ndikunena kuti mwini wake ndi Satana, amenenso Baibulo lanenanso kuti mwini wake ali ndi udindo, amamutcha kuti mkulu wa dziko lino lapansi, mwini wake wa world government. Tiyeni mpingo wa Mulungu
tipitirire kubwereza kuwerenga verse number 20 pakuti mchichewa chimavuta kumva. Ndili mu gawo lachitatu la kuperekera umboni, kuyankha komanso kuphunzitsa mwini wake wa dziko lapansi ndani. Ndipo tikufotokoza za mashilaini, malo okwezeka omangidwa kumapeto kwa nthawi ya pansi pano. United Nation ndi malo okwezeka, nakonso ku WCC kuchoka pa Vatican ndi malo okwezeka. Ndekuti pano tikuona nkhosa ikuonekera ndi nyanga ziwiri, chipembedzo ndi dziko lapansi. Hani yosausa mukazaziona zimenezi zikukula, zikuchita gathering momentum kumapeto ano, ndekuti owerenga mkalata azindikire ngati pali mpata othawa thawira mtuni kumapiri, chifukwa chikwati chakumtengo wa uwisi ndi kuchitunda chasala pang'ono kuchitika. Tikamaponda mu 2030 diso limeneli likhala likutembenuka pamwambapa kulamula kosiriza kwa dongosolo la nthawi ya pansi pano. Yesu sanabwere tisamalire zina mwa zimenezi ziyenera kuchitika ndithu. Verse number 20. Pakuti kale lomwe ndinathyola goli lako ndi kudula zomangira zako. Sikuti ine Mulungu ndachita nkhanza ayi, nkale lonse ndinayamba kaye kuthyola goli lako, ukapolo ndinathetsa ine. Zomati inuyo muzichita belong to certain organization, ukaidi wakuti pakhala system imene ikumezeni ndi goli ine ndinathyola kale kale. Zingwe za ukapolo wakapembezedwe oma kukokerani kuzipembezo zochoka mwa anthu ndinadula magoli amenewo. Ndinakupasani ufulu wakuti mupembeze Mulungu momasuka, koma munaticha. Pakuti pa zitunda zonse zazitali ndi pa matsinde pa mitengo yonse yayiwisi unawerama ndi kuchita dama. Ndipo ine ndinakuwoka mpesa wangwiro mbewu yoona, koma bwanji wandisandukira ine mbewu yopanda pache, wampesa wachilendo. Sono apa timapeza mpesa, ndiye nkhaniyi timayikokerera. Ndiye tinafunika kuti tikhale mchipinda yomata anyamata akumpesa. Tikumba kuchoka ku 1844 tipeze mipesa iwiri, mpesa wachilendo ndi mpesa woti nkhalakale. Ndekuti akutipasa pano anyamata akuchipembezo, ndekuti pali mipesa ingati iwiri. Sono nkhani imeneyo tingayambe kuchoka pa chinthuchi ndiye tibwerere. Mukauona mpesa uwu wachilendo wosadya wochita kusanduka, kuti poyamba unkapembeza koma wasanduka, sakumva munthu. Tinkasunga sabata koma tasanduka, kuti tidzidya tasanduka, ophika tsiku lomwelo. Mpesa wochita kusanduka kuchoka kulogo ya ngero atatu nkusandukira kuntanda, mpesa wosanduka. Tizakambiranepo duka mphepo, koma chigawo chino mundilole kuti chikhale chigawo chachitatu chimene ndikukutengerani ku malo awiri okwezeka amene akutipasa yankho kuti ulamuliro wa Satana ndiyerekezi uli ku dziko lapansi. Koma masiku akumapeto ano tikuona chochitika cha mu nthawi ya Yeremiya kuti kuli mtunda kuzitunda kumaulamuliro otsogozera ndi United Nation, ndiye tili kumaulamuliro azipembezo kumene apapa akutsogola pansi pa bungwe la WCC Interfaith, kukapanga nkhalango, kukapanga chitekete, kukapanga nthikita, kukapanga nguwi, kumene zinyama za mitundu yosiyana zikupita, chifukwa tsopano chipembezo chija chapanga kanope kuti mizimu yonse yonyasa yazikhalidwe za chikunja ikabisale nzipembezomo
isakazuzulidwe, Cedar Valley isazuzulidwe, ya Jerula isazuzulidwe, Nkunguwi kaya kwachita kanope, Nkunthikita kwachita kanope. So ulosi komanso kutanthauzira kwa Bible kwezochitika za ulamuliro wa ku dziko lapansi musayiwalepo kuyika kumangika kwa boma la chipembedzo ku dziko lapansi kuti tikapeze one world religion ndi one world government muitenga pa verse number 20 pamene wamkulu mu maulamuliro onsewa ndi Satana ndiyerekezi. Choncho gawo lomaliza limene likhalira namba 4 tilowa structure ya mamangidwe au ufumu wa chigawo chakumtunda kumene tifotokozere za United Nations. Koma kanthawi yaka mundilole mpingo wa Mulungu kuti ndikhale kuti ndikumaliza gawo lachitatu kulifotokozera la mamangidwe au ufumu wa Satana ku dziko lapansi. Musayiwale ndikunena za mawu awiri amene ndi pagan worship. Tikati shrine place ndi pamene pamachitika pagan worship, chipembedzo cha chikunja chomvera ndondomeko za dziko ndi chimakakhala kuti chikupanga chigololo chifukwa pakumveka ngati pali Mulungu koma at the same time zinthu za chikunja mukazipeza. Pakumveka ngati pali Mulungu koma mavinidwe a chikunja mukataniso mukapeza pomwepa. Mukapeza kuvina pamene pakuduka zunu za Yesu kutsika musi mapagan worship mukapeza kuchita pompa. Asempha kalambiridwe ka angelo kumwamba kamene kamamveka kuti woyera woyera atayimirira pamaso pa wamwamba sankavina zolengedwa zinayi tikunena worship. Tsopano mpingo wa Mulungu musatayike ndikupitiriza kuyankha za maulamuliro aku dziko lapansi kuti dzikoli amalamula ndi Satana ndiyerekezi. Sono m'masiku akumapeto ano ndikuti watiyikira malo okwezeka awiri. Pali malo akumitengo, kumitengo ya gudugudu kumene tikukutcha kuti kunthikita, kunguwi kapena kuchitekete, kumene mipingo yosiyanasiyana yapanga mthunzi ndi akukonzeranso kuti ngakhale zakudya zizipezeka komweko zaulere kumeneko. Ndi pamene mwaonera kuti Satana watulusa thumba lotchedwa mifi limene azibusa kukanganirana kungongola ndi kumtengo wowisi kuli za nyuwani ndiko kugudukira. Nthawi zonse kumakhala za nyuwani, kumakhala chiwisi cha tekinoloji, mayendesedwe ake amayendesa kuza nyuwani. Nkwakuwisi sayendera zakale, nkwakuwisi ndikwabwera mifi, chinyezi chapa zitekete, chinyezi chapa nthikita, chinyezi chapa nguwi pa mitengo yowisi pamene pakuchitika chipembezo chimene kukumveka dzina la chigololo kuti wanthu akulemekeza dziko ndikumalandira zochoka ku madona aku dziko lapansi at the same time ndikumanena kuti amaopa Mulungu wakumwamba. Kukuchitika chigololo, chipembezo cha Mulungu chija mwapita kukachigoneketsa limodzi ndi chipembezo cha mafano. Ndiye pamatchedwa kuti malo okwezeka kapena kuti shrine place imene ikuumbidwa ku dziko lapansi imene tajoinamo. Ine ngati mtumiki gawo limene lilosiriza ndikukuyitanira nikukutuluka kuchikhalidwe chimenechi. Ngati mukuona kuti chipembezo chanu chaphuka pakati pa zitekete akaitanisa meeting mukumaka kumana azikhulupiriro zosiyana, chitekete nguwi mukumaka panga chimodzi, ndekuti pano dziko likusonkhanisa imene ikutchedwa kuti one world religion, ulamuliro wa Satana ku dziko lapansi. Ndiye timanena kuti amene tili mchigawo cha chikhristu tisamalenso chifukwa kuli shrine place. Ulamuliro olamulira chipembezocho wina sukuchoka kwa Mulungu, ukuchoka kwa Satana kuti ukayang'anire government ya chikhristu ku dziko lapansi. Kodi inu mulivati pamene Yesu wasala pang'ono kubwera? Kapena muzofotokoza zangazi mpingo mene mukumva mukuti bwanji? Mpingo wa Mulungu mene mukumva nkhani imeneyi mukuti bwanji? Mukachiyang'ana chipembezo chanu sichili chimodzi mwa chipembezo pakati pa nguwi
pakati pa chiteketepa palibe chali chijanu, pakati pa nthikita munkhalangomu palibe chali chijanu, palibe chikhulupiriro chanu chimene chapanga nguwi, imene yapanga kanope, yapanga mthunzi, kuti tsopano chipembedzo chija cha fresh, cha batala, chofewa, cha teknoloji chalowa pamodzi ndi kuvomera zikhalidwe zonse kuchita nazo limodzi, kukapanga nguwi, kukapanga mtengo wa uwisi wogudukira powirira pamene pakuchitika chipembedzo cha mafano, chifukwa zikhulupiriro zosiyana zikupanga nguwi ku dziko lapansi, kuti mukapange one world government headed by Papa. Muti bwanja na Mulungu mundilole kuti peji nditsekere pamenepa, koma ndipemphere ndisadapite kukota yomaliza yachinayi ya tsiku la lero. Tipemphere. Lodala likhala dzina lanu, odala mukhala Mulungu kumasiku akumapeto ngati ano. Gawo ili lachitatu mwayimanane 1 hour mukukamba nani, ndikudziwa kuti mtunda udakali wautali ndisoweka thandizo lanu. Uku ndikuyankha, ukunso mukutivumbulutsira, ndikudziwisa mpingo wanu, mukudziwisa mpingo wanu. Ndikukhulupirira kuti masiku owonongeka chifukwa chosadziwa mukuachepetsa pamene mukuvumbulutsa atumiki mchinenero cha kwathu kuti tikamve. Tithandizeni, mundichitira chifundo ine olankhula, kuchitiranso chifundo omvera ndi athu tonse ola ili tapempha chifundo m'dzina la Yesu. Amen.